No, lì è tutto piatto. Ci proviamo? Mi sembra fattibile a me. Pure per me, insomma, è fattibile. È una cazzata. No, mi fermo qua. No, non ci sei. anca co le scarpe, lo sai? Ah, ok, bene. Però se è in montagna con le ciabatte.